mind paluti, kui nüüd see küsimus kõigepealt ära vastata, siis ma arvan, et nii ja naa, kasutan Lauri vastust, eks ole. Et kindlasti selline lisandväärtuse loomine on variant teatud aspektides, näiteks just selle kooli või õppimise avardamine väljas poole klassiruumi, riigist välja või erineval viisil keeleõppe õppimine, et ta toob uusi võimalusi. Et see transformatsiooni osa on kindlasti seotud just nende uute oskustega, mida me tegelikult vajame edaspidi seoses selle digi lisandväärtusega ja ka selle homse päevaga, mida me tegelikult ju täna veel ei tea. Ja kui mind täna paluti siia rääkima, nüüd kolmes punktis oli, et üks oli see, et aidata natukene kokku võtta ja nüüd siis nagu kuulata kõigepealt ära, et mis toimub ja siis vaadata, et kas me oleme ka ministeeriumi poole pealt nagu õnnestunud nendes tegemistes, eks ole, et mis just kui 2014 strateegiaga plaani sai võetud. Siis teine aspekt oli, et natukene tuua pilti ka rahvusvahelist kogemust, et kus me siis selles oleme, et PISA tulemisi me teame, te teete head tööd ja et noh, et mis need teised teemad on, et tõesti väga palju käib neid välisdelegatsioone siin Eestis, kas see on nüüd eesistumise koha pealt, pigem mitte, pigem just nende haridustulemuste koha pealt ja meie e-riigi imidži koha pealt. Väga palju tuleb kasutades ära Pirgi sinu ühte küsimust, et mida need välisdelegatsioon siis nagu ütlevad heureka või et mida nad siis meie käest meile vaatama tulevad. Siis üks heureka, mis neil on see, et kui nad käivad, et kas või ministeriumis sõltumata mingi programmi läbi koolikülastus, koolipidajakülastus, mingid ministeriumis, kuskis mittetulundusühingus, siis nad imestavad, et äkki see pusletükid lähevad tegelikult kokku. Kõik räägivadki sama juttu, et kõik saavadki eesmärkidest ühtemoodi aru ja et tegelikult nagu kõnnitakse ühises suunas. Ja muidugi teine asja on see, mille koha pealt meie alati pead murema, on see, et no näidake meile midagi ägedat just eesistumise kontekstis tulevad tähtsad kutsehariduse edendajad erinevatest haridusministeriumitest, Euroopa Liidust, jutuvad, et tooge nüüd siis oma üritusele mingi äge digilahendus. Ja me pead kinni, et no mis see nüüd on, et kutsume Madise kohale virtuaalreaalsusega või hologrammid või et paneme repsi näiteks hologrammina esinema või et mis see siis tegelikult saama hakkab. Aga tegelikult on meil vaja palju vähem pingutada selleks, et neid pimestada. Et me teeme palju rohkem ägedaid asju, kui me tegelikult endale suudame tunnistada. Jah, oleme ise enda kõige suuremad kriitikud, tõsi, ja eks ole ka tegelikult nagu edasi viiv jõud. Ka nemad, kes ootavad meilt aina rohkem ja rohkem, on edasi viiv jõud meile. Aga siiski sellegi poolest, et digipöörasus pead kaotamata oli see teema, mis ma tahtsin täna kindlasti pilti tuua, mis on erinev sellest, mis ma võrreldes sellega, mis 3 aastat tagasi näiteks ma tegelikult pealkirjaks oleks pakkunud või olen pakkunud. Et me ei räägi täna enam kasutamisest, millest me rääkisime 2014, ka siis, kui elukest õppe strateegiat lukku panime. Ka seal on indikaatorid, mis riik armastab indikaatoreid, sest on vaja ju mõõta, et kui hästi või halvasti meil läks. Ja tegelikult on liiga kaua, liiga palju pandudki rõhku kasutamisele. Mis nüüd eelkõnelejatest ja paneelist hästi eredalt välja tuli, et tegelikult on meil juba rõhk läinud teise kohta, me räägime oskustest. Ja see tegelikult toob veel uue sellise dimensiooni mängu, mis oskustest. Sest tõenäoliselt, ma arvan, et igal ühel on peas olnud kunagi see küsimus, et mida siis nüüd tegelikult nagu selle digioskuse all silmas peetakse. Ma usun, et teie siin kuulutan endasse sellesse 87%, kes ütlesid, et nad teavad, mis on digipädevus ja on digipädevuse mudeliga kokku puutunud. 2014 läks ikka ragistamiseks, et mida tegelikult nagu digioskuste all mõelda, et on see siis arvutioskus või see on programmeerimine või mis. Ja siis ka sai ATRA seadma hakatud, et sündis see digipädevuse mudel koostöös õpetajatega ja valdkonna ekspertidega. Aga sellega töö ei lõppend, et rääkides siin erinevatest aruannetest või erinevatest sõnavõttudest või erinevatest koolidest on arusaamad ikkagi jätkuvalt erinevad. Kui me räägime digipädevusest, olgu, oleme kokku leppinud, mis on, liigume selles suunas ühiselt. Nüüd tuli uus dimensioon mängu, oska, te kindlasti olete kuulnud sellist uuringust nagu oska.
ja oskus tuuakse omakorda välja, et erialaspetsiifilised IT-oskused. Mis need on, keegi täna veel ei tea. Et minu üks lemmik näiteid, noh, enese iroonia on alati kõige selline lollikindlam variant, eks ole, et läksin ühelt, olen rääkinud seda näidet ka, nii et vabandust, kui ma kordan, aga kahjuks ainult kaks last, et kahe lapse peal saan näiteid koguda, et läksin ühelt just oska uuringu tutvustamiselt koju ja see minu meelest oli tol hetkel just IT-aruanne ja metsandus. Ja toodi loomulikult välja, et IT-oskused on olulised ka metsanduse valdkonnas, nii nagu nad on tervishoiu valdkonnas ja keegi veel ei ütle, mis need IT-oskused on, mis tervishoiu valdkonnas on tegelikult tulevikus, need, kes täna kooli lähevad või keskharidusse lähevad, kutsekeskharidusse lähevad, et mis need oskused siis tegelikult saavad olema. Tulin koju ja mõlgutasin veel mõtteid, et mis on see viis või see teekaart, et kuidas ma nüüd selle välja selgitan, et kuna nagu selle IT-oskuste poole pealt just kui nagu vastutan, et kuidas ma selle teadmise nüüd siis saavutan. Läksin koju ja selle samal õhtul teatas minu tol hetkel 9-aastane poeg, et tema otsustas, et tema saab YouTuberiks. Et see ei tulnud uuringust välja, eks ole, selline eriala ei tulnud, et siis nagu jah, et kirjelda nüüd ära, mis oskusi on vaja. Ma suutsin väga hästi kirjeldada seda, mis oskusi on vaja selleks, et olla hea YouTuber ja ma suutsin välja mõelda ka tegevuse käiguseks ole, missugusi oskusi tema omandab seal kaasa arvatud muide näiteks küberkiusamine sellepärast, et see oli ka päris kuri juhtum, kui keegi nagu pöial alla pani sinna YouTube videole, eks ole. Aga see maailm on selline, mis on meil veel vaja läbi mõelda, et see tööstuse digitaliseerimine paraku jõuab ka põhihariduse juurde, et tegelikult sealt võib-olla lasteaeda veel mitte, aga see töö selles suunas käib. Ja siis on muidugi IT-ekspertsus, ehk siis oskus ise tehnoloogiat luua, et ma olen täiesti nõus Madisega, et me oleme sellel teemal ka varasemalt pikemalt mõtteid mõlgutanud, et praegu see sisu, mis on virtuaalreaalsuses, on veel, noh, mina veel ei julgeks nagu seda kampaaniat välja kuulutada, eks ole, et võtke need kõik kasutusele küll, aga on see, et need, kes täna neid vaatab, et neid esmaseid lahendusi, need on need, kes hakkavad seda päris jägedat sisu looma. Ehk siis tegelikult nagu see ära tundmine, et ma ise võin olla see Pokemoni sepp, et mina võin selle Pokemoni teha või samalaads või midagi paremat, sest Pokemon on ju ere näide liitreaalsusest. Et kui kõnnin mööda vanalinna tänavaid, saan manada ma prill ette ei paneks, sest see võib olla natuke ohtlik, võib-olla tehnoloogi areneb ja on läätsed või midagi taolist, aga et ma saaksin vanalinna tänaval tõesti jalutada, vaadata läbi selle telefoni või seda mobiilseadme, et mis selles kohas oli aastal 1346 näiteks, et see on see, mis tegelikult oleks võimalik nagu õppesse tuua. See IT-ekspertsus või IT-ekspertiis on nüüd selline asiga, mis on nagu täna rohkem peavalu valmistamas, et mis on see tase siis, et kuna enamus rahvusvahelises seltskonnas teavad, et meie lapsed lasteajas kõik ju programmeerivad, eks ole, et noh, mis ei ole ju kindlasti see teema, mis meil on, aga samas kui me vaatame juba praegu, mis lasteajas toimub, taas ei ole 100% juhtumitest, aga miks, noh, siin tõesti jälle iljem on näha, et mul on ka see küsimus, miks siin slaididel ja see oli kindlasti enne, kui Lauri hakkas rääkima, aga miks viia see programmeerimine sinna lasteaeda, miks võtta need mesilased, need, keda sa saad siis nagu juhtida nooltega, et mine nüüd kolm nurga peale või et mitu samu peab paremale või vasakule minema, et miks seda teha lasteaias on ju tegelikult palju arusaadavad põhjendused, et põhjust aga järg seos. Et kui sa teed nii, siis juhtub nii, et kui sa paned ikka kolm nuppu edasi, siis tõenäoliselt läheb mesimum kolm nuppu edasi, aga ta ei lähe paremale kaks nuppu veel kolm nurga peale. Ja teiselt, et tööjuhistest aru saamine ja tööjuhiste andmine, et ehk siis enda väljendamine ühel või teisel moel on see siis läbi nuppude või siis läbi mõtlemise. Et kui räägitakse tõesti programmeerimisest lasteaias, siis tuleks mõelda just selle küsimusele, et miks ja mida see annab. Muidugi on ka iljuti tulnud see väga hea näide Hello Ruby raamat,
et mis ka eesti keelde ära tõlgiti, et mis tõi nagu teise dimensiooni lasteaedade jaoks kindlasti kohe, on just see arvutiks muutmise teema. Et lapsed saavad aru juba, et arvutid ja digiseadmed on meil ümber ringi, aga et nemad on see ressurss, et tõesti, et võtta nüüd, ma ei kujuta, et nüüd siis kõige ebanormaalsem asi, võtta see klaas ja muuda see arvutiks, mida ta siis võiks teha. Et siis lapsed saaksid aru, et tegelikult see kohvimasin on upp, mida ema hommikul vajutab kodus, et see on ka arvuti. Et külmkapp on ka juba arvuti. Et meil on tegelikult need asjad ümber ring, et nad oskaksid aduda, et mis meie ümber on. Ja see, et seda leidlikkust läbi tehnoloogilise või tehnoloogia suunas mõtlemise õhutada, et see on üks viis lasteaias juba sellist hoiakut kujundada. Et kui nüüd sellest IT-õppest, kui sellisest rääkida edaspidi, et siis meil ju programmeerimine kohustuslik, see on alati kõigile täielik šokk, et Eestis ei ole programmeerimine kohustuslik õppekavas. Meil ei ole, aga väga paljud tegelikult seda teevad. Kui see sama praksise uuring, mille tõttu ma olen pidanud väga palju aru andma, et miks meie kõik lapsed juba ei ole piisavate oskustega, et ja tase on ebaühtlane, et siis selle sama uuringu esimene etapp tõi näiteks lasteaedade puhul välja selle, et valmis oleks sellist IT-õpetust läbi viia ja pakkuda oli päris suur. Sellest tulenevalt panime ette Progetiigri programmi raamis, et broneerime teatud summa lasteaedade jaoks taristuvoorus. Ja kui eelmise aasta lõpuga oli 70 lasteaeda uuringu kohaselt, kes õpetas IT-oskusi erineval viisil, siis õppes veringina, ta igapäevaselt veringina, siis sellel aastal on plus 100. See on päris suur üppe ühe aasta kohta. Jah, me peame nüüd vaatama seda, et kuidas seda tehakse või kuidas see ellu rakendub. Aga see on samm haaval, et ühelt poolt näide selles, et antke märku, mida on vaja ja milleks valmis ollakse, teiselt on vajalik ka need meetmed kohe vastu kujundada. Väike natukene tagasi vaade, vist on natukene hele, ma ei kujuta, et kas seda tuld on võimalik vähemaks kustutada siit eespoolt. Aga see on, tegelikult on andmed juba ka selle aasta kohta olemas, ei ole lihtsalt analüüsi ja pilti veel joonistatud. Et mis juhib tegelikult nagu sellele tähelepanu, et andmed on 11. klasside peale, et kui hästi palju just 2013-2014 uuritakse seda, et kui palju kasutatakse. No mitmes protsendis sa kasutad digiseadmeid, mitmes protsendis tundides sa kasutad digiseadmeid. Noh, vastus oleks nagu enam vähem, no ma ei tea, 32 või mis on piisav või mis on õige vastus või mis on vale vastus, et eriti nagu see juurde meile ei annud. Et siis proovisime küsida 2016 targemini ja küsisime just oskuste vaatest ja teisest vaatest, et see digiõpetajate elu siis ikkagi nagu paremaks või lihtsamaks muudaks või et kus kohas tegelikult digi nagu lisandväärtust looks õpetamises. Nagu me näeme, siis 11. klasside puhul päris palju pööratakse tähelepanu õpilaste, tegemist on enesehindamisega, on enesehindamine õpilaste poole pealt on õpetajate vaade otsa. Et see, mis tasemel infot otsitakse või kas seda kriitiliselt hinnatakse ka, eks ole, et seda me tegelikult ei tea, et mis see oskuste tase on. Aga tegelikult hästi palju õpilaste oskustele juba 2016 tähelepanu pöörati, mis muidugi tekitab ka muidugi küsimusi seoses selle aastase uue sammu koha pealt, et meil tõesti ikkagi nüüd väga noored hakkavad valima ja et kui meil info otsing on kuskil 70% peal, võib-olla nad äkki joonistavad kokku ka kuidagi moodi otsa, et siis pidades silmas viimase aja poliitilisi sündmusi Brexit, Trump, mida veel variante, et siis tegelikult nagu see koormus sellele infokriitilisele hindamisele, infotarbimisele infoühiskonnas on koolides kasvanud ikka päris korralikult. Millega võib-olla oli selline nukkere adumine on see, et see ongi lisakoormus õpetajatele enne kõike. Et seda tasakaalu, et tõesti tegelikult oleks võimalik kuidagi moodi õpetamises või selles protsessis võita aega tagasi,
nende uute oskuste õpetamise jaoks või et noh , et ei oleks nii , et 1 + 1 = 2, vaid et noh , et on ikkagi võimalik kuskilt ka tagasi seda aega saada. Et seda oskust meil veel ei ole. Et siin me peame hästi palju vaatama otsa õpetajate täienduskoolitusele ja noh, kindlasti ka esmakoolituses pööratakse sellele senisest enam tähelepanu. Muidugi nagu nägite, et admin on üsna laes, et noh, et eks see on selle e-päevikute fenoomen. Et ja alati on tore rääkida ja läbi vidinate, on ju. Et need on käega katsutavad ja aru saadavad kõigile, et neid kas on või neid ei ole. Et siin tõin välja seadmete toetusmeetmed, mis toetavad ühelt poolt just seadmete ostmist, kasutamist, aga tegelikult, mis nende nagu teine agenda on või et päris eesmärk on, et see jääb tihti peale tagaplaanile. Aga et kui me võtaks need kolm suurt blokki ette, mis on olnud viimasel ajal või on käimas, on ProgeTiger teadolevalt, siis me soovime, et see IT-õppe oleks kättesaadavam rohkematele õpilastele. Kui te olete tähele pannud, et siis tegelikult läbi HITSA erinevate tingimuste on tulnud ka see, et see tuleks igapäevasesse õppesse viia, kas siis nagu väiksemal või suuremal mahul, on ikkagi täpselt see sama teema, mis ma kirjeldasin, et kui sa viid vahendid koos täiendava sellise võtte õppimisega mingit valdkondade õpetusse, et siis ta teenib oma eesmärki kaudsel viisil, aga ta teenib oma eesmärki. Siis õpetajate töövahend ja e-hindamine, nüüd siis see, mille peale tekis digipeegel. Et 2014 sai päris korralikult just vastatud küsimustele, miks on vaja koolidele raha jälle juurde anda, sellepärast, et noh, nüüd koolipidajatega rääkides, et noh, et on ju eelarve read, et noh, nii nagu riigi eelarve planeerimine käib, et Excel, aga siis on niimoodi, et riik, kohalik omavalitsus ja erinevad asutused, kes vastutavad erinevate liinideest. Et mis oli meie eesmärk, oli see, et vaadates just elukestva õppestrateegiat, et oskused peab olema arendatud, siis mis on see kriitiline faktor, mis võib olla veel valus koolides. Ja tolla ajal oli veel minister Aaviksoo, ja kellel oli väga ere kogemus minevikust sellest, et jagati koolidele ju arvutid, aga et mis muutus oli see, et õpilased vaatsid presentatsiooni arvutist, mitte seina pealt. Et siis oli üsna nagu kindel nägemus, et päris nagu selliseid õppevahendeid või arvuteid me pilve pealt alla loopima ei peaks. Küll aga on ju kriitiline faktor selleks, et õppematerjalid saaksid kasutusse digitaalsed õppematerjalid ja õpilaste oskused ikkagi fookusesse seada on õpetajatele vajalikud töövahendid. Ja no strateegiline põhjendus seal taga oli kindlasti ka e-hindamine, et juba 3 aastat on meil e-taseme tööd, see plaan ei kao ära kuskile, sellega me jätkame. Õppime kindlasti nagu senistest väljakutsetest, aga jätkame. Siia tulen tagasi ka rahvusvahelise vaate pealt. Et need olid need, mis olid need miks küsimuse vastused. Kuidas me tegelikult selle meetme kujundasime, teate te praegu nagu kõige paremini ise, et esiteks me tahtsime, et digi oleks osa suurest pildist. Et oskustest, õpetajate oskustest, õpilaste oskustest, üldse koolikorraldusest, et mäletate neid punkte päris hästi, mis te tegelikult tõenäoliselt seal digiplaanis täitsite. Teine asi oli see, et mis me tingimuseks jäätsime, et parimate praktikate jagamine. Et need plaanid pidid saama avalikuks, et siis on võimalik üksteiselt õppida. Kindlasti on abiks ka see, et näha, et ahaa, ma teen õiget asja, teine teeb seda sama, et see on tõesti hea. Ükskõik, kas me räägime koolide võrdlusest, rahvusvahelisest võrdlusest, see on alati hea teada, et ma olen õigel teel. Aga mis osutus nagu kõige suuremaks selliseks murdepunktiks ja ma tean, et HITSA nägi siin hingakõuena olnud nagu väga kurja vaeva, oli vaatamata ühe tublile koolipidajale ja tema teadlikusele, et see peaks olema tegelikult nagu päris ja igapäevane asi oli koolipidajate teadlikus. Et oli ka neid koolijuhte, kes ütlesid, et miks te arvate, et koolipidajaid, et miks te arvate, et koolipidaja koolid ei tee pärast nagu igapäevaselt muretsema peaks, et tegelikult see teadlikkus ja tugev koolipidamine oli üks selline nagu täiesti suur lisandväärtus kõige selle juures. Ja siis on meil Class Plus, mis on uued ja uudsed õppimisvõimalused, et õppe praktilisemaks muutmine,
Ta tuleb digipöörde programmi raames, aga jälle nagu demonstreerimaks seda, et digioskus muu hulgas, et uued õppimisvõimalused koolidesse ja õppepraktilisemaks muutmine pluss koostöö koolide vahel. Et sinna nüüd praeguse info kohaselt on laekunud 7 miljoni väärtuses projekte. Esimene voor on lukus ja asume hindama novembris, aga et siis uue aasta alguses tuleb kohe järgmine meede otsa. Et mis ma siia nüüd tõesti juurde panin kollases oli see, et mind natukene jahmatas täna hommikul just see lasteaedade vaade, et 50% lastest on nagu nutiseadmed käes, et see on minu jaoks nagu uus statistika. Et siia maani ma olen üritanud nagu selle digioskuste rubriigis, et digioskused, sest noh, minu 2 aastat tagasi kuuene tütar võib-olla nagu teadis küll, kuidas parooli telefonilt maha võtta, aga see oli nagu see, et kuidas on kõige kiirem ligipääs mängule, et mitte see, et miks see parool seal peal on. Ja tark pöörasus, et see miks küsimus, et tegelikult on väga okei küsida miks küsimusi ja kindlasti on palju vaja vastata just sellele miks küsimusele ka õpetajatega seoses. Üks bioloogia õpetaja pöördus ka ühel hetkel minu poole, et tõesti, et miks ja minu käest hästi palju küsitakse seda, et IT, miks kui palju ma kasutan IT-d, aga keegi küsim, kui tihti ma viin lapsi loodusesse, et siis noh, tulebki mõtestada just see lahti, et millistel juhtudel see digi võib olla bioloogia õpetajale kasulik või tema õpetamises kasulik, mitte talle kasulik, tema õpetamises kasulik. Et praegu võib-olla on seni olnud liiga palju sellist varianti ka, et kus kohas, et haridustehnoloogid teevad väga suurepärast tööd, eks ole, et see pigem on ju see, et kui keegi tuleb ütlema, kuidas mina oma tööd teen, et ütleme, et kui ma olen nagu aine õpetaja, et nüüd järsku tuleb keegi kõrvalt ütlema, kuidas mina pean oma ainet õpetama, et see mõtteviis tuleks pöörata teistpidi, et tegelikult see tahe ja viis, et kui minul on probleemi selle selgroogse õpetamisega, et siis ma tahan selle jaoks lahendust leida. Et pöörata see teistpidi. Keelud, käsud versus võimalused, et me oleme seni lähenenud just selliste võimaluste kaudu. Et digipädevus on küll üldpädevus, programmeerimine on võimalus, arvutioskus ei ole üks ühele õppekavades leitav. Me oleme tõdenud, et teatud osas see toimib. Samas selle ühtluse koha pealt, et ka Ida-Viru koolil peab olema võrdsed võimalused, on laual kindlasti need variandid, et mis tasemeni peaksime tegema teatud tegevused või õpitulemused kohustuslikuks. Näiteks just ka see elementaarne arvutioskus. Ja koolijuht kui võimaluste looja on siin ka väga hästi läbi tulnud, et tegelikult nagu eredad koolijuhid rääkinud, kuidas nemad tagavad selle, et kõik toimib ja minu mõelest oli, kas just luuast oli selline mõttekäik, et ma ei pea teadma, mis meil seal koolis on, ma tean, et sellega tegeletakse ja et see on kontrollial, et ka see on õige viis. Teiste riikid mul on aja, aga täiesti lühises, et ma proovin nüüd hästi ruttu tempokalt kokku võtta. Aga meie ja teised, et nagu ma ütlesin, et üldine foon on selline, et Eesti on tubli. Meil on kindlasti vaja näha vaeva sellega, et kõik oleksid samal järjel ja on tore ka omada lipulaevu, et kes meile tegelikult suunda näiteksid. Aga et näiteks oskuste koha pealt siis digipädevus on väga paljudes riikides üle võetud just selle sama raamistiku pealt, mille peale meie mudel on üles ehitatud. See on see DIGCOMP raamistik ja hästi paljud riigid tegelevad sellega. See ei käi teistes riikides nii kiiresti nagu meil. Kellelgi ei ole sellist teadlikust ja vastuvõtlikust ette näidata nagu meil tegelikult koolide poolt on. Jah, rakendamine peab praegu jõulisemalt järele tulema. Teadlikus on juba päris suur asi. Et mis ma just näidetena siia juurde tõin, oli see, et Poola ja Soome on need riigid, kus kohas on programmeerimine kohustuslikuks tehtud. Olen mina küsinud erinevate kolleegide käest nendes riikides, et küsinud just seda, et aga miks? Siis seda ühest vastust ei ole mina saanud, et aga miks nad tegelikult selle tegid? Üks riik on puudu. UK. Inglismaa käest küsisin samamoodi, kes tegid seda juba aastaid tagasi, et olgu, et aga kas te olete täna targemad, et kas see kuidagi moodi aitas midagi siis edasi? Ja siis nad ütlesid, et ei ole.
et siis tegelikult praegu teiste riikide pealt niimoodi õppida on kasulik. Õppevahendite koha pealt Poola oli näiteks selline, on selline riik, kus kohas telliti kõik digitaalsed õpikud riigirahaga. Mis juhtus, oli see, erinevatel riikide puhul on õppematerjalidega lähenemised erinevad küll, aga enamus riikides on niimoodi, et lapsevanem peab maksma õppekirjanduse eest. Ja sooviti teha ka digitaalne hüppe, telliti kõik materjalid ja nüüd selgus, et seda ikkagi ei kasutata, kui kasutatakse pigem lisandmaterjaliga. Ehk siis nii-öelda nagu lisandväärtus, mitte nagu mingi õppesisuline muutmine. Prantsusmaa teeb koostööd õppekirjanduse väljaandjatega ja Singapur näiteks omab kogemust, kus kohas nad tegid lausad eraldi seadme õpikute jaoks. Ehk siis tegelikult sai võtnud raamatud vaid seade. E-hindamise puhul on Taani võitlemas petmisega, sellepärast, et neil on internetile ligipääs tagatud hindamise ajal, ehk siis et ei ole seda varianti, mida ka õhku visatakse, et ainus päev, mil õpilasel ei ole ligipääsu internetile, on eksami päev. Nad selle teema võtsid maha, aga praegu neil on lausa hinnakiri sellele, et kes mis tulemust tahab saavutada, et siis on võimalik vabalt eksema ajal selle tulemuse saada. Soome see vastu nagu on praegu internetile kõik uksed sulgenud ja pigem näeb digis seda varianti, et on võimalik hindamise ajal anda rohkem lisamaterjali õpilasele vastamiseks, et muidu oli see neil 20 paberlehekülge, et mida võis nagu eksamile lisamaterjalile anda, et nüüd siis saab rohkem anda. Austria näeb e-hindamises administratiivse koormuse optimeerimist, ehk siis kõik on kiirem ja mugavam korraldada. Norra on aga huvitav näide, mida tasub jälgida, on see, et nad üritavad praegu õppekava arendust alustada just sellest vaatest, et hinnata ka erinevaid oskusi ja teadmisi. Õppianalüütika on kindlasti selline asi, mis ka nagu varjuna kogu aeg hõljub rohkem kõrghariduse ja kutsehariduse peal kui üldhariduse peal, aga see on selline teema, kus väidetakse, et saab õppimist paremini kohandada. Tallinna Ülikoolis oli mõned nädalad tagasi üks hästi sisukas konverents, kus kohas näiteks oli huvitav näide see, et kui õpetajal tõesti tuleb nagu selline vahetu tagasiside, et nii nüüd Pirgi on muidu tubli, aga praegu tal selle ülesandega ei saanud hakkama, ütleme, Kristi on muidu, vabandust, nõrgem, aga saab ka kuidagi moodi hakkama, siis õpetaja tähelepanu, kui muidu on niimoodi, et õpetaja teab Pirgit väga hästi, et küll ta hakkama saab, küll ta närib selle pähkli läbi, eks ole, et küll ta järele jõuab. Siis mis juhtus oli see, ja tavaliselt on ka see, et õpetaja siis keskendub näiteks Kristile, eks ole, rohkem, aga mis juhtus oli see, et õpetaja võttis just Kristilt tähelepanu ära ja hakkas Pirgiga tegelema, et kas see on nüüd õige, et vabandust Pirgi, kui oleks ise hakkama saanud, et kas see tähelepanu liigutamine praegu sellepärast, et tehnoloogia nupp läks punaseks, et oli nüüd õige või mitte. Mina olen praegu nagu isiklikult sellel seisukohal, et üldharidus hetkel seda õpianalüütikal nagu sellest lisandväärtust ei ole, sest õpetaja teab õpilasi nagu palju paremini kui nii tujude nii välja. Issand, veel üks slaid. Nii, vabandust, et ajaga olen nagu päris lühisesse läinud, aga ma olen tegelikult nagu rääkinud ära. On väljakutse kõikide õpilaste oskused, erialased oskused ja IT-ekspertiis. Ja mis on kindlasti siukene nagu keeruline, on selline koolide töö, et mitte enam on tõesti ainult koolile suunatud, vaid ka väljapoole suunatud, et me kuulsime varasemalt juba lapsevanematest, nende hoiakutest ja oskustest. Me teame küberkiusamist ja veel päris mitut teemat, et mis tegelikult koolide töö teeb veel suuremaks, kui ta seni on olnud. Aitäh! Minu suureks sooviks oleks, et me edaspidi ei räägiks enam ühelgi konverentsil vidinatest, me rääksime ainult sellest muutusest, sest et hakkab üle viskama juba, et kaua me räägime, et mul ei ole seda ja seda ist ja kolmandat, see ei ole põhi eesmärk. See on, jah, Norra näide näiteks tõesti ongi see, et see on hästi tegelikult kasulik näide, et kui kellelgi keegi tuleb kellegi juurde ja küsimaks, et mul ei ole seda seadet, siis Norras on ühe lapse kohta kõik seadmed, ehk siis kolm seadet õpilase kohta ja õpitulemuste koha pealt väga nagu, jah. Nii, aga surume edasi ja aitäh Kristelile!